Já, engi, það sigur á móti Haukum í kvöld. Þið spiluðu mjög vel í fyrirháleik en svo einhvern veginn dettur leikur leysins frekar mikið niður í byrjun seinni en þið náðu samt að... Skelf eins mikið og við tölumum ef við erum að koma að gríðara grimmir og klára þetta með fyrstu fimmmyndana. Þá vorum við svo... Bara eins og byrjendur á móti þessu svæðara sem við vorum búin að spila þessi bland í fyrirháleik og hérna gerum hver grundvallarmistingana á fæta örum. Þeir náðu 9-0 kappa hérna á einhverju mínútu. Þetta að þeir hafi byrjað að seinni hálfleikin 23, þannig að það alveg örugglega nóg sem að þú þarft að fara yfir með þínu liði. Já, já, það er ennþá. Við erum ennþá, þó við áttum frábæra leikina á móti Tindastól og bæði held ég að við og aðrir í kringum okkur hefðu farið svolítið fram úr okkur. Þá fengum við skemmtinn í Njarðvík og við ætlum að svara því hérna í dag en mér fannst við koma bara að gíra til leiks. Það Jón ekki með okkur, veikur heima og hérna, það tækifæri fyrir nýja menn. Mér fannst Orri grípa það tækifæri í dag hérna báranlega vel og hérna, ég er bara ánægður að hafa unnið. Ég er ekkert ánægður með leikinn í heilsinni en ég er mjög ánægður með að hafa unnið. Þú segir nýjir menn, það náttúrulega nýjir menn komið til þessu KV núna, Finnur og Kristoffer, þannig að það hlýtur það að vera gott upp á framhaldi líka. Já, já, og við erum eitthvað að finna allan takt, við erum eitthvað að finna taktum okkar og rútínu og hlutverk og allt þetta. Þannig að við erum alveg að byrja, við erum að, þetta, það sem við erum búin að búa til, sko, er náttúrulega að vera riðlast og hérna, við erum eitthvað að búa til það, en það er þroska einstaklingar í þessum hópi, þannig að ég held að við verðum ekki drosslega lengi að því. Nóksum þegar við erum búin að ná þetta saman og náum að hlaupa það saman.